درس اليوم هو درس لا ليكتور ديكسيون. العنوان ديالو dire un poème de façon expressive من كتاب Mes apprentissages en français 6e année de l'enseignement primaire يعني السادس ابتدائي صفحة 110 page 110. Donc dire un poème de façon expressive. العنوان تاع هاد لو بويم سي Je prends soin de ma santé أعتني بصحتي. نقرا النص نتاع لو بويم ومنها نساعد التلاميذ اللي ما عندهمش قراءة جيدة ويتعلموا كيفاش يقراو لي ليكتور ديكسيون كوم سا. Je savoure tout en petite quantité. Je veux rester en bonne santé. Pour le goûter, je mange une pomme en bonne santé, toujours en forme. Je prends des produits laitiers, du calcium pour me consolider, légumes frais et soupe le soir, faire du sport et surtout boire. Maintenir une hygiène corporelle, se laver les mains, c'est essentiel. Ma santé est précieuse et la vie est merveilleuse. المعنى je savoure tout en petite quantité يعني أتذوق كل شيء بكميات صغيرة. Je veux rester en bonne santé. أريد أن أبقى بصحة جيدة. Pour le goûter, je mange une pomme يعني بعد العصر تقريبا تنقولوا جهة العصر. Je mange une pomme تأكل غير تفاحة واحدة. En bonne santé, toujours en forme. ديما تنكون بخير بصحة جيدة. Je prends des produits laitiers, du calcium pour me consolider. تناخد المنتوجات الحليبية فيها الكالسيوم اللي بتدعمني. Légumes frais et soupe le soir يعني خضروات طازجة وحريرة مساء. Faire du sport et surtout boire. اعمل الرياضة وبالأخص اشرب يعني الشرب. اشرب الماء كتير. Maintenir une hygiène corporelle يعني الحفاظ. Maintenir une hygiène corporelle يعني نحتفظ على واحد النظافة شخصية نتاعت الجسم نتاعت الملابس نتاعت أي حاجة. Se laver les mains c'est essentiel. نغسلو يدينا هو الضروري. Ma santé est précieuse. صحتي لا تقدر بثمن يعني ثمينة جدا. Et la vie est merveilleuse والحياة رائعة يعني ما نغامروش ونحاولوا نتبعوا هذا النظام. ننتقلوا للفقرة Je découvre le poème. La question numéro 1. Observe les images. Que représentent-elles? Que représentent-elles? La réponse, elle représente des aliments. Elle représente des aliments. 2. Nomme ce que tu vois sur les images. On voit quoi? Les images, les images, la pomme, le beurre, etc. Donc, là, ce sont des aliments. On les images. Donc, on va continuer les réponses. Nomme ce que tu vois sur les images. On voit les pommes, تفاح, une carafe de lait, تسمى الدوارق الحليب, de lait, du beurre والزبدة, ها هو, ها هي. عندنا un yaourt, يوغورت. عندنا de la crème, كريمات, et des fromages. فروماج. ها واحد النوع الثاني ها الثالث. ياغورت ها هو واحد. كراف دو لي ها واحد ها جوج ها ثلاثة. La question numéro 3. Quel est le titre de ce poème? La question numéro 3. Le titre est Je prends soin
de ma santé. Je prends soin de ma santé. La question numéro 4. À ton avis, de quoi va parler ce poème? أنا ما عنديش البلاصة فين نجاوب هنايا وليت كتبتهم في ورقة باش تستافدوا منهم أكثر. Il va parler du comment on peut prendre soin de sa santé. كيفاش يمكن يعتني بالصحة. كيفاش يمكن نعتنيو بالصحة. J'écoute et je comprends. أنا ديجا قريت عليكم النص ولا لو بويم قصيدة يعني لا داعي نعاود نكررها باش ما نضيع لكمش الوقت. ننتقلوا ديريكت لهاد الفقرة j'écoute et je comprends. نقراو لا كيستيون نيميرو 5. Donne une explication au titre. Le titre قلنا هو je prends soin de ma santé. L'explication نتاعتو هي لو تيتر. شنو هو الشرح نتاع هذاك شويه يعني لنا من هذاك العنوان. Le titre nous conseille de prendre soin de notre santé. La question numéro 6. Que conseille le poète pour le goûter? باش تنصح الكاتب أو الشاعر بالنسبة لذاك الأكل اللي تناخدوه من وراء العصر مباشرة ولماذا؟ ها la question. Le poète conseille ou bien nous conseille pour le goûter de manger une pomme pour être en forme. ناكلو تفاحة باش نكونو في صحة أو في شكل رائع. La question numéro 7. Nomme les produits laitiers que tu connais. سمي لنا منتوجات الحليب التي تعرفها. عطيت أنا واحد النماذج وانتوما تقدروا تعطيو نماذج أخرى. الياغورت، لو لي، لو فروماج ou bien لي فروماج. أنواع نتاع الفروماج. الفروماج هو الجبن. كاين الجبن الأبيض، كاين الجبن المبشور إتسيتيرا. كاين مجموعة من أنواع الفروماج اللي هما الجبن. السؤال الثامن. Quelle est l'origine des produits laitiers؟ ما هو أصل هاد المنتوجات الحليبية؟ تتسمى منتجات نتاع الحليب أو لا منتجات الألبان. نقدروا نسميوها بلي دو وغالبا ما تتذكر بمنتجات الألبان. أشنو هما هاد الأصل ديالها؟ C'est une origine animale. تتجي من الحيوانات، من البقر، من الماعز، من الإبل. يعني هما مناش تجي هاد الحليب والياغورت وداكشي كله تيكون غير الحليب في الأصل وتدوز عليهم مجموعة من العمليات الصناعية قد تكون طبيعية وقد تكون عبر الآلات وتتعطينا الياغورت، تتعطينا الجبن، تتعطينا الفرماج، تتعطينا القشدات إلى غير ذلك. Question numéro 9. Où se trouvent les vitamines؟ أين توجد الفيتامينات؟ Souligne ce qui est juste. يعني عندي واحد 4 الاقتراحات، 1 2 3. شكون فين أحد الاقتراحات يكون صائبا؟ قلنا فين تيكونوا لي فيتامين. واش في لي فيوند في اللحوم؟ لا. في لي ليبيد. لي ليبيد هما الدهون؟ لا. لي فروي et les légumes؟ oui. Donc هما les vitamines se trouvent dans les fruits et les légumes. هنا السؤال. Quelle est la morale de ce poème؟ اش تيعني؟ ما هي العبرة؟ لا مورال يعني العبرة من هذه القصيدة. على question 10. La morale de ce poème est ma santé est précieuse et la vie est merveilleuse. ننتقلوا للصفحة 111 111 ونبقاو في la lecture diction. ندازو الفقرة j'étudie la forme du poème. 11. De combien de strophes le poème est-il composé؟ أشنا هي لا ستروف؟ لا ستروف هو واحد المقطع. هنا عندنا مقطع، هنا مقطع 2 3 4 5 6 يعني عندنا 6 المقاطع. donc le poème est composé de 6 strophes. Le poème est composé de 6 strophes. Il est composé de 6 strophes. 6 المقاطع. La question 12. De combien de vers chaque strophe est-elle constituée؟
شنو هما لي فيرب؟ هما الأبيات الشعرية. كل ستروف قلنا فيها جوج تاع الأبيات، يعني فيها كل ستروف il est constitué de 2 verbes. La question numéro 13. Une strophe اللي قلنا قبيله فيها 2 verbes جوج الأبيات الشعرية، وهاد القصيدة جو prends soin de ma santé فيها يعني 6 لي ستروف 12 البيت شعري، 2 4 6 8 10 12 البيت شعري. Donc une strophe de 2 verbes est appelée un distique. De combien de distiques ce poème est-elle formée? Elle est formée bien sûr de 6 distiques. 6 distiques, 6 les distiques. C'est distique. La question numéro 14. Dans le 4e distique, quel mot rime ensemble? شنو هي ريم تتكون فيهم نفس القافية؟ نشوفوا ديستيك قلنا لا 4e ديستيك على بروميير الأولى الثانية الثالثة الرابعة. فين هما الكلمات اللي فيهم كي ريم انصومبل نفس القافية؟ يعني سوار، بوار، نفس النطق الأخير. نمشيو للفقرة جو دي بيان لو بويم ديكوب اون سيلاب. اش تيقولو هنا؟ يعني نقسمو إلى مقاطع لفظية. Je prends des produits laitiers, du calcium pour me consolider. يعني مقاطع لفظية وصوتية. Marque les pauses. Je savoure tout en petite quantité. اشنو هما لي بوز؟ هما توقفات، نعرفو فين نوقفو، ماشي فين ما تنوقف. ماشي نقول جو سافور ونوقف، تو ونوقف، لا، كاين اماكن اللي خاصنا نوقفو فيها، خصوصا في النصوص الشعريه. الا ما وقفناش فيها ما باقيش تعطي المعنى. je veux rester en bonne santé. pour le goûter je mange une pomme. en bonne santé, toujours en forme. نمشي la question numéro 17. lis en respectant les liaisons et les enchaînements. هاد لي ليزون مع لي زونشينمون هما متقاربين، تعني دوك الروابط بين الكلمة والتي تليها أو التي قبلها. هذا بوحدو خاصنا ليه درس وما نكملوش. دونك لي ليزون اللي ممكن تاخدو في دماغكم في هاد الحصة هادي دروك هما أنه راهم متقاربين. الفرق بيناتهم في شي درس آخر إن شاء الله. maintenir une بحال غون اغمائي. maintenir uni هاد بحال ما كاين، هاد انت نديرها مع هادي. une hygiène corporelle. se laver les mains c'est مثلا c'est essentiel. c'est essentiel دي معاه essentiel. c'est essentiel. maintenir une hygiène corporelle. se laver les mains c'est essentiel. se laver les mains c'est essentiel. La question numéro 18. Relève dans le texte les mots qui te paraissent importants pour donner du sens. يعني نجبدو بعض الكلمات اللي لها دلالة كي باريس امبورطون، تيبان لك مهمة، ياك، اللي ممكن تعطينا معنى. نمشيو للنص. Je prends soin de ma santé, par exemple le titre. Je veux pour le goûter, je mange. Hygiène corporelle. Se laver les mains, c'est essentiel. Même, il y a de nombreux mots qui apparaissent importants.